Hola Burbujita 2, ¿cómo están? Hoy la seño les trajo un cuento, en realidad la primera parte del cuento, que se llama Ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que ronquido y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también.